Pemirsa, angin kencang menerjang 4 kecamatan di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah. Akibatnya puluhan atap rumah rusak dan pohon berukuran besar tumbang di jalan. Kencangnya angin disertai dengan hujan lebat membuat kerusakan yang cukup parah. Sekitar 15 rumah warga di desa Golan Tepus, Kecamatan Mejobo, Kabupaten Kudus rusak pada Sabtu sore. Kondisi serupa juga terjadi di sejumlah titik. Diperkirakan ada puluhan rumah warga di Kabupaten Kudus terdampak kerusakan karena angin kencang. Kasih Kedaruratan dan Logistik Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Kudus, Munaji, mengatakan angin kencang menerjang 4 kecamatan di Kabupaten Kudus di 12 titik. Sementara terkait dengan rumah warga yang rusak disapu angin kencang masih dalam pendataan lebih lanjut oleh petugas BPBD Kudus. Ada di 12 titik, utamanya ada di Kecamatan Kota, Jawe, terus beberapa di Kecamatan Mejobo dan juga Joglo. Yang utamanya sangat parah ada di seputaran Gor. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.